Шупашкарти Олимпийский тӗп стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленес ӗҫ пырать. Спорт уявӗ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланмалла. Федерацин физкультурӑна тата спорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен тӗллевлӗ программӑна Чӑваш Республики хастар хутшӑнать. Программӑн тӗп тӗллевӗ – регионти спорт инфраструктурине аталантарасси. Ӑна Раҫҫей спорт министерстви 10 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче Чӑваш Енре патшалӑхӑн пенси тытӑмне хушма укҫа хывса алла яхӑн спорт объектне тума тата юсама май килнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама федерацин тата республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паянхи куна илсессӗн пирӗн республикӑра тӑхӑр ҫӗнӗ спорт объекчӗ эпир тума пуҫланӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ Шупашкар хулинче пулаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче, 15-мӗш ҫулта ӗнтӗ кӑҫал эпир ҫак программа пӗрремӗш этапӗпе вӗҫленмелле. Ҫак палӑртнӑ спорт объекчӗсене эпир кӑҫал хута яма тӑрӑшӑпӑр. Ҫак укҫана тӗллевлӗ усӑ курнӑ теме эпир паян пултаратпӑр. Укҫа-тенке кирлӗ пек тӗрӗс усӑ курнине ятарлӑ органсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Специалистсем строительство ӗҫӗсен, материалсен, оборудовани хакӗсене тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Кунашкал ӗҫӗн тухӑҫлӑхӗ пурах. Программа хута кайнӑранпа Чӑваш Енре пур спорт объектне те вӑхӑтра туса пӗтернӗ. Халӗ чи пысӑк ӗҫсем Олимпийский стадионта пыраҫҫӗ. Кунта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи улттӑмӗш Европа чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Стадионти чупу хирне ҫӗнӗ йышши материалпа сараҫҫӗ. Юсав ӗҫӗн лайӑх енӗсем чылай. Кунта спортсменсем валли медицина центрне тата пресс-конференцисем ирттерме ятарлӑ пӳлӗм те тума палӑртнӑ.